Tu crois que t'en fais pas assez. Tu crois que ton problème, c'est le manque. Le manque de volonté. Le manque de rigueur. Le manque de courage. Alors tu tapes, tu coches, tu consommes. Tu remplis. Toujours plus. Tu cherches la prochaine astuce, la prochaine méthode, le prochain hack qui t'aidera à tenir. Mais tu ne te poses jamais la vraie question. Et si ce qui t'épuise, ce n'était pas ce qu'il manque, mais tout ce que tu portes pour rien? Tu ne manques pas d'énergie. Tu es saturé. Saturé de micro-stress, de sollicitations, de décisions inutiles. Saturé de notifications, de jugements, de comparaisons silencieuses qui te rongent. Saturé d'obligations que tu n'as jamais choisies. Et tu sais ce qu'il y a de pire? C'est que tu appelles ça productivité, alors que c'est juste du bruit bien organisé. Tu ne te demandes même plus pourquoi je fais tout ça. Tu avances sans pilote automatique. Tu remplis ta journée, mais tu vides ton âme. Tu crois que tu avances, mais tu fais juste du surplace à grande vitesse, comme un hamster dans une roue high-tech. Et tu t'étonnes de te sentir fatigué. Tu vis dans le brouillard, pas parce que tu es faible, mais parce que tu es perdu dans l'abondance. Trop de choix, trop d'attentes, trop de pistes, pas assez de clarté. Tu crois que la solution, c'est de forcer. Mais la vraie solution, c'est de trier, de couper, d'éliminer, pas d'ajouter. La fatigue, parfois, ce n'est pas le corps. C'est l'âme qui n'a plus d'espace pour respirer. Tu n'as pas besoin d'en faire plus. Tu as besoin d'en faire moins, mais mieux. D'en faire moins, mais vrai. D'en faire moins, mais pour toi. Et si ta renaissance ne venait pas d'un sprint, mais d'un retrait, d'un grand vide, où tout recommence. Tu cours dans tous les sens, comme si ta valeur dépendait de ta vitesse. Tu veux faire plus, savoir plus, être plus. Tu ouvres 10 portes en même temps. Et derrière chaque porte, un nouveau poids à porter. Tu notes, tu surlignes, tu ajoutes. Encore. Et encore. Mais ta tête, elle hurle. Pas parce qu'il faut faire plus, parce qu'elle n'a plus la place de respirer. Tu crois avancer, mais tu t'enlises. Tu crois construire, mais tu t'éparpilles. Et là, le piège s'installe. Tu confonds mouvement avec progression, volume avec valeur, et agitation avec sens. Tu t'enfonces en croyant t'élever, parce que plus tu rajoutes, plus tu deviens flou. Et un homme flou, c'est un homme vulnérable. Tu veux tout retenir, tu veux tout comprendre. Mais à force de vouloir tout, tu n'habites plus rien. Tu veux être prêt pour tout. Mais t'es plus prêt à rien. T'es comme une armée sans guerre. Armée jusqu'aux dents, mais sans direction. Tu lis, tu notes, tu empiles. Mais quand vient le silence, tu paniques, parce que le bruit est devenu ton refuge. Tu veux une vraie puissance. Apprends à retirer, à trier, à renoncer. Parce que la clarté ne naît pas dans l'accumulation, elle naît dans la sélection. Un sabre ne coupe pas mieux parce qu'il est chargé, il coupe parce qu'il est aiguisé. On t'a menti, on t'a dit que plus égale mieux, que plus tu en fais, plus tu vaux, que si t'es épuisé, c'est parce qu'il faut rajouter, pas retirer. Mais écoute bien, moins, c'est pas perdre, c'est choisir, c'est trier l'essentiel, c'est enfin respirer. Le pouvoir, c'est pas l'accumulation, c'est la clarté. Et la clarté commence par un mot qu'on t'a jamais appris à aimer. Non. Non à ceux qui te volent. Non à ceux qui t'enchaînent. Non à ceux qui te dépouillent intérieurement, sous prétexte que ça pourrait être utile. Le vrai pouvoir, c'est pas de tout savoir. C'est de savoir ce que tu peux ignorer sans culpabilité. Regarde ta vie. T'as pas besoin d'un miracle. T'as besoin d'un recentrage, d'un retour brutal à l'essentiel. Parce que ce qui t'épuise, c'est pas le chaos, c'est ton incapacité à le trancher. Tu laisses tout entrer. Chaque bruit, chaque information,
chaque injonction. Mais à force d'être ouvert à tout, tu perds ton axe. Moins, c'est pas renoncer. Moins, c'est se libérer du superflu pour rencontrer ce qui est vrai. C'est pas se restreindre. C'est redevenir net. C'est redevenir tranchant. Voix ferme, comme une lame qui tombe. Ce monde veut te remplir. Toi, apprends à te vider. Pas pour être moins, pour être vrai. Tu dis que tu veux changer ta vie, mais tu l'empiles, tu l'alourdis, tu l'étouffes. Tu veux renaître, mais t'as pas encore accepté de mourir à l'ancien. Alors commence par là. Fais de la place. Vide ton esprit. Vide ton agenda. Vide tes exigences de perfection, de contrôle, d'urgence. Vide-toi pour te retrouver. Tu crois que le chaos est extérieur? Non. Il est dans ce que tu refuses de lâcher. Et ce que tu gardes, te garde prisonnier. Quand tout s'effondre, écoute. Ce qui reste, c'est toi. Pas tes projets, pas tes likes, pas tes ambitions recyclées. Juste toi. Et une seule chose claire, ce que tu dois faire. Pas ce que tu peux faire. Pas ce qui serait bien. Ce que ton âme réclame, silencieusement, depuis des années. Tu veux de la paix? Tu ne la trouveras pas dans l'accumulation. Tu la trouveras dans le vrai. Et le vrai, c'est rarement bruyant. C'est un fil fin, un murmure. Mais si tu sais l'écouter, il devient ta boussole. Et là, tout change. Ce n'est plus toi contre le chaos. C'est toi, avec le cap. Musashi ne gagnait pas parce qu'il était plus fort. Il gagnait parce qu'il était plus vide. Vide de distractions, vide d'ego, vide de mouvements inutiles. Pendant que ses ennemis cherchaient la bonne technique, lui cherchait le bon moment. Pendant qu'il s'agitait, il observait. Il ne s'épuisait pas à faire plus. Il sculptait son énergie pour que chaque geste compte, pour que chaque silence parle. Il n'avait pas 100 stratégies, il avait une décision, une seule lame et aucune hésitation. Toi aussi, tu dois apprendre à trancher. Pas dans la chair, pas dans les autres, dans ce qui t'encombre. Coupe le superflu. Coupe les peut-être, les un jour, les on verra. Coupe ces pensées qui tournent en boucle, ces engagements qui ne t'élèvent pas, ces routines qui t'éteignent à petit feu. Musashi n'était pas un surhomme. C'était un homme qui avait décidé de ne plus se fuir. C'est ça, la vraie lame, celle qui coupe les illusions, celle qui tranche dans le flou. La puissance ne vient pas du muscle, elle vient du vide que tu es prêt à faire pour que la vérité puisse respirer. Arrête. Juste. Arrête. Tu passes ta vie à chercher la force dans le bruit, dans l'agitation, dans la reconnaissance, à te battre pour exister dans des mondes qui ne t'ont jamais vu. Mais la vraie force, elle n'a pas besoin de bruit. Elle ne s'affiche pas. Elle se tient droite, même dans le silence. Elle est là. Quand tu retires tous les masques, quand il ne reste plus personne à impressionner, quand tu n'as plus rien à prouver. On t'a fait croire que tu devais être plus. Mais regarde comme ça t'épuise. Plus productif, plus visible, plus fort, plus aimé, plus parfait. Et à force de vouloir être tout, tu t'es perdu de vue. T'as jamais eu besoin d'être plus. Tu devais juste arrêter d'être tout. Ce n'est pas un effort qu'il te faut. C'est un retour, un effacement des couches, un dépouillement. Reviens à l'essence. Pas la performance, pas l'image. L'essence. Et là, tu verras que t'as jamais été faible. Tu étais juste couvert de trop. Maintenant, deviens clair et avance, sans bruit, mais avec puissance.